learningphrases.com 请订阅我的 YouTube 频道。认可候选人。Kandidaatti kinnittama. 认罪。Kuriteku üles tunnistama. Kuriteku üles tunnistama. Kuriteku üles tunnistama. Suo huang.Valettama. Valettama. Valettama. Hua zi hua xiang.Autoportreet maalima. Autoportreet maalima. Autoportreet maalima. Hõ lao shi chao jia.Õpetajaga vaidlema. Õpetajaga vaidlema. Õpetajaga vaidlema. Hõ nü ren jie hun.Naisega abielluma. Naisega abielluma. Naisega abielluma. Jiqu zhishi.Teadmisi omandama. Teadmisi omandama. Teadmisi omandama. Tõjeeõpi.Öö-otsa õppima. Öö-otsa õppima. Öö-otsa õppima. Tienbiaoge.Vormi täitma. Vormi täitma. Vormi täitma. Võn võnti.
küsimust küsima. Küsimust küsima. Küsimust küsima. Inimese vanust arvama, pakkuma. Inimese vanust arvama, pakkuma. Inimese vanust arvama, pakkuma. Millegi suhtes arvamust avaldama. Millegi suhtes arvamust avaldama. Millegi suhtes arvamust avaldama. Vanemaid toetama. Vanemaid toetama. Vanemaid toetama. Tasaüüsi. Vetsu puhastama. Tualetti puhastama. Vetsu puhastama. Tualetti puhastama. Vetsu puhastama. Tualetti puhastama. Takaidiennao. Arvutit sisse lülitama. Arvutit sisse lülitama. Arvutit sisse lülitama. Tuojinsenlin. Metsas peitma. Metsas peitma. Metsas peitma. Paadiaochatou. Pistikust tõmbama. Pistikust tõmbama. Pistikust tõmbama. Shang gangqin ke. Klaveritunde võtma. Klaveritunde võtma. Klaveritunde võtma. Taolunhuati. Teemat arutama.
teemat arutama. Teemat arutama. Tunnustaa fa-lü. Seadust järgima. Seadust järgima. Seadust järgima. Ränfa. Juukseid värvima. Juukseid värvima. Juukseid värvima. Yingde xuanju. Valimistel võitma. Valimistel võitma. Valimistel võitma. Fang da zhao pian. Fotot suurendama. Fotot suurendama. Fotot suurendama. Chongjianchengshi. Linna üles ehitama. Linna üles ehitama. Linna üles ehitama. Tai jänjing. Prille kandma. Prille kandma. Prille kandma. Yüzetienqi. Ilma ennustama. Ilma ennustama. Ilma ennustama. Juiruaihe. Armuma. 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 Zhuanqian. Raha teenima. Raha teenima. Raha
teenima. Bao chi ping heng. Tasakaalu säilitämiseks. Tasakaalu säilitämiseks. Tasakaalu säilitämiseks. Yunxu mou ren zuo mou shi. Kellelegi lubama midagi teha. Kellelegi lubama midagi teha. Kellelegi lubama midagi teha. Jaapuorenmin. Rahvast rõhuma. Rahvast rõhuma. Rahvast rõhuma. Huijia. Koju naasma. Koju naasma. Koju naasma. Dadao mubiao. Eesmärki saavutama, eesmärgini jõudma. Eesmärki saavutama, eesmärgini jõudma. Eesmärki saavutama, eesmärgini jõudma. Juazhu jiyu. Võimalusest kinni hakkama. Võimalusest kinni hakkama. Võimalusest kinni hakkama. Rendzui. End süüdi tunnistama. End süüdi tunnistama. End süüdi tunnistama. Xiagui. Põlvitama. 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 Shangdianshi. Telekas ilmuma. Telekas ilmuma. Telekas ilmuma. Telekas ilmuma.
急于下判断。Hinnanguga kiirustama. Hinnanguga kiirustama. Hinnanguga kiirustama. Shoufei. Tasu võtma. Tasu võtma. Tasu võtma. Tung kuo kao shi. Eksamit läbima. Eksamit läbima. Eksamit läbima. Chen chuan. Paati põhja laskma. Paati põhja laskma. Paati põhja laskma. Tanhe zongtong. Presidenti süüdistama. Presidenti süüdistama. Presidenti süüdistama. Shousien wancheng. Esimesena lõpetama. Esimesena lõpetama. Esimesena lõpetama. Või jõujüüdõng suo kun. Kannatama depressiooni all. Kannatama depressiooni all. Kannatama depressiooni all. Pingwen diqu. Piirkonda rahustama. Piirkonda rahustama. Piirkonda rahustama. Xiangxin pengyou. Sõpra usaldama. Sõpra usaldama. Sõpra usaldama. Fei xiang yue qiu. Kuule lendama.
kuule lendama. Kuule lendama. Kõvang mõu ren. Kedagi ihaldama. Kedagi ihaldama. Kedagi ihaldama. Rõõnau mõu ren. Kedagi ärritama. Kedagi ärritama. Kedagi ärritama. Kiitsõsingtõ. Rattaga sõitma. Rattaga sõitma. Rattaga sõitma. Tõuteng. Peavalus olema. Peavalus olema. Peavalus olema. Rõng shito. Kivi viskama. Kivi viskama. Kivi viskama. Vangji miima. Parooli unustama. Parooli unustama. Parooli unustama. Sõudi jõupiao. Marke koguma. Marke koguma. Marke koguma. Seading jüesin. Otsustama. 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 Tingyue YouTube pindao. YouTube kanalit tellima. YouTube kanalit tellima.
YouTube'i kanalit tellima. Sienšüe. Verd annettama. Verd annettama. Verd annettama. Tiendinghetong. Lepingut sõlmima. Lepingut sõlmima. Lepingut sõlmima. Juujidan. Mune keetma. Mune keetma. Mune keetma. Huoja. Ellu jääma. Ellu jääma. Ellu jääma. Tsong ling yi ge guo jia jin kou huo wu. Kaupasid importima teisest riigist. Kaupasid importima teisest riigist. Kaupasid importima teisest riigist. Baoči anjing. Vaikima jääma. Vaikima jääma. Vaikima jääma. Guanli xiaozu. Meeskonda juhtima. Meeskonda juhtima. Meeskonda juhtima. Zizao maafan. Pahandust tekitama. Pahandust tekitama. Pahandust tekitama. Kiidai. Ootama. Ootama. Ootama.
切蛋糕。Kooki tükkideks jagama. Kooki tükkideks jagama. Kooki tükkideks jagama. Kuan mõn.Ust sulgema. Ust sulgema. Ust sulgema. Tõ liang xue ja.Vererõhku mõõtma. Vererõhku mõõtma. Vererõhku mõõtma. Fanyi võnjian.Dokumenti tõlkima. Dokumenti tõlkima. Dokumenti tõlkima.不留下任何人。Mitte kedagi maha jätma. Mitte kedagi maha jätma. Mitte kedagi maha jätma.拒绝请求。Taotlust tagasi lükkama. Taotlust tagasi lükkama. Taotlust tagasi lükkama.享受当下。Hetke nautima. Hetke nautima. Hetke nautima.与某人共舞。Kellegagi tantsima. Kellegagi tantsima. Kellegagi tantsima.不伤害任何人。Mitte kellelegi haiget tegema. Mitte kellelegi haiget tegema. Mitte kellelegi haiget tegema.破坏。Midagi hävitama.
midagi hävitama. Midagi hävitama. Käi车. Autot juhtima. Autot juhtima. Autot juhtima. Fanfaa. Seadust rikkuma. Seadust rikkuma. Seadust rikkuma. Zai di zhen zhong sheng cun. Maavärinat üle elama. Maavärinat üle elama. Maavärinat üle elama. Zanting yinyue. Muusikat pausile panema. Muusikat pausile panema. Muusikat pausile panema. Xiaochu buliang qingxu. Halbu vaime pagendama. Halbu vaime pagendama. Halbu vaime pagendama. Yao qing mou ren qu can jia pai dui. Kedagi peole kutsuma. Kedagi peole kutsuma. Kedagi peole kutsuma. Guo ma lu. Teed ületama. Teed ületama. Teed ületama. Jie qian. Raha laenama. Raha laenama. Raha laenama. Viga tunnistama. Viga tunnistama.
Viga tunnistama. Kiang inhang. Pankka röövima. Pankka röövima. Pankka röövima. Miaosu mou ren. Inimest kirjeldama. Inimest kirjeldama. Inimest kirjeldama. Jianmian. Isiklikult kohtuma. Isiklikult kohtuma. Isiklikult kohtuma. Tunnustan sinu sisemist. Südant järgima. Südant järgima. Südant järgima. Kandao siuchi. Häbi tundma. Häbi tundma. Häbi tundma. Tiigong yibei kafei. Pakkuma tassi kohvi. Pakkuma tassi kohvi. Pakkuma tassi kohvi. Sinsang mou ren. Ketagi imetlema. Ketagi imetlema. Ketagi imetlema. Fangqi shiyong baoli. Vägivallast lahti ütlema. Vägivallast lahti ütlema. Vägivallast lahti ütlema. Diizhi jouhuo. Kiusatusele vastu seisma. Kiusatusele vastu seisma. Kiusatusele vastu seisma.
向麦克风喊叫。Mikrofoni korjuma. Mikrofoni korjuma.Mikrofoni korjuma. Ji niunai. Lehma lypsma. Lehma lypsma.Lehma lypsma. Hauben. Hästi luhnama. Hästi luhnama.Hästi luhnama. Kungsiang fangjien. Ruumi jagama. Ruumi jagama.Ruumi jagama. Liukau. Koira jaluttama. Koira jaluttama.Koera jaluttama. Zantong. Kellegagi nõustuma. Kellegagi nõustuma.Kellegagi nõustuma. Siang iga haize i yang kuchi. Nutma nagu laps. Lapse moodi nutma. Nutma nagu laps.Lapse moodi nutma. Nutma nagu laps. Lapse moodi nutma. Pang bieren iga mang. Kellelegi teenet tegema.Kellelegi teenet tegema. Kellelegi teenet tegema. Või mõu ren kuurang. Kellelegi aplodeerima.Kellelegi aplodeerima. Kellelegi aplodeerima. Hõde Nobel-ar-jang.
Nobeli preemiat saama. Nobeli preemiat saama. Nobeli preemiat saama. Zai di shang wa dong. Maasse auku kaevama. Maasse auku kaevama. Maasse auku kaevama. Huulyehaukua. Takajärgi eirama. Takajärgi eirama. Takajärgi eirama. Jääpäi nuuli. Jõupingutusi mitme kordistama. Jõupingutusi mitme kordistama. Jõupingutusi mitme kordistama. Langfei yibi caifu. Varandust maksma. Varandust maksma. Varandust maksma. Shichu kongzhi. Kontrolli kaotama. Kontrolli kaotama. Kontrolli kaotama. Chuangjian yige wenjian. Faili looma. Faili looma. Faili looma. Da yin shu ben. Raamatut printima. Raamatut printima. Raamatut printima. Zuo zui huai de dasuan. Halvimat ootama. Halvimat ootama. Halvimat ootama. Xiangxiang shijie heping. Rahulikku maailma ette kujutlema.
rahulikku maailma ette kujutlema. Rahulikku maailma ette kujutlema. Uuran空气. Uhku reostama. Uhku reostama. Uhku reostama. Sao-miao-hu-zao. Passi skanneerima. Passi skanneerima. Passi skanneerima. Chehui-jau-yue. Pakkumist tagasi võtma. Pakkumist tagasi võtma. Pakkumist tagasi võtma. Pangju mou ren. Kedagi aitama. Kedagi aitama. Kedagi aitama. Shasi canging. Kärbest tapma. Kärbest tapma. Kärbest tapma. Jinxing调查. Küsitlust läbi viima. Küsitlust läbi viima. Küsitlust läbi viima. Kaoshi-shibai. Testis läbi kukkuma. Testis läbi kukkuma. Testis läbi kukkuma. Kongpei. Klaasi tühjendama. Klaasi tühjendama. Klaasi tühjendama. Või mõu si bianhu. Midagi õigustama. Midagi õigustama. Midagi õigustama.
Midagi õigustama. Shua ya. Hambaid pesema. Hambaid pesema. Hambaid pesema. Zhi guan zhong. Publiku poole pöörduma. Publiku poole pöörduma. Publiku poole pöörduma. Jie yan. Suitsetamisest loobuma. Suitsetamisest loobuma. Suitsetamisest loobuma. Pao marathong. Maratoni jooksma. Maratoni jooksma. Maratoni jooksma. Zai 7天 nei wancheng yi xiang renwu. Ülesannet 7 päevaga täitma. Ülesannet 7 päevaga täitma. Ülesannet 7 päevaga täitma. Shenqing zhiwei. Töö jaoks kandideerima. Töö jaoks kandideerima. Töö jaoks kandideerima. Qianshou. Käest kinni hoidma. Käest kinni hoidma. Käest kinni hoidma. Yongbao youren. Sõpra kallistama. Sõpra kallistama. Sõpra kallistama. Guanlikongsi. Ettevõtet juhtima. Ettevõtet juhtima. Ettevõtet juhtima.
尊重其他信仰。Teisi religioone austama. Teisi religioone austama. Teisi religioone austama. Jaru zheng dang zu zhi.Erakonda astuma. Erakonda astuma. Erakonda astuma. Tõngji.Lennukile minema, lennukisse istuma. Lennukile minema, lennukisse istuma. Lennukile minema, lennukisse istuma. Jeejue võnti.Probleemi lahendama. Probleemi lahendama. Probleemi lahendama. Hunxiaoren.Kedagi teisega segamini ajama. Kedagi teisega segamini ajama. Kedagi teisega segamini ajama. Jeesou jaoqing.Kutset vastu võtma. Kutset vastu võtma. Kutset vastu võtma. Shibie xianyi fan.Kahtlusalust tuvastama. Kahtlusalust tuvastama. Kahtlusalust tuvastama. Jüeding zuo mou shi.Otsustama midagi teha. Otsustama midagi teha. Otsustama midagi teha. Huushi sinsi.Sõnumit ignoreerima. Sõnumit ignoreerima. Sõnumit ignoreerima. Pei mõu ren qü jiichang.Kedagi
lennujaama saatma. Kedagi lennujaama saatma. Kedagi lennujaama saatma. Riettuma nagu printsess. Riettuma nagu printsess. Riettuma nagu printsess. Välismaale reisima. Välismaale reisima. Välismaale reisima. Tōupiao. Hääletama. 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 Enesekindlust juurde saama. Enesekindlust juurde saama. Enesekindlust juurde saama. Piaoji juan jödien. Pöördepunkti tähistama. Pöördepunkti tähistama. Pöördepunkti tähistama. Mientui kunnan. Mõningate raskustega silmitsi seisma. Mõningate raskustega silmitsi seisma. Mõningate raskustega silmitsi seisma. Tööpuudust vähendama. Tööpuudust vähendama. Tööpuudust vähendama. Chaojidan. Muna praadima. Muna praadima. Muna praadima. Xuanzhan. Sõda kuulutama.
Sõda kuulutama. Sõda kuulutama. Teichujianyi. Nõu andma. Nõu andma. Nõu andma. Sie jõudien. E-maili kirjutama. E-maili kirjutama. E-maili kirjutama. Saksa keelt õppima. Saksa keelt õppima. Saksa keelt õppima. Kõrgepanemine. Kedagi midagi tegema sundima. Kedagi midagi tegema sundima. Kedagi midagi tegema sundima. Iigü Baali. Pariisi kolima. Pariisi kolima. Pariisi kolima. Kiifataren. Teisi inspireerima. Teisi inspireerima. Teisi inspireerima. Anpai huiyi. Koosolekut, kohtumist, korraldama. Koosolekut, kohtumist, korraldama. Koosolekut, kohtumist, korraldama. Chuangli公司. Ettevõtet asutama. Ettevõtet asutama. Ettevõtet asutama. Tansuosijien. Maailma avastama. Maailma avastama.
maailma avastama. Peihejingcha. Politseiga koostööd tegema. Politseiga koostööd tegema. Politseiga koostööd tegema. Sangehaiziyang. Lapse kombel käituma. Lapse kombel käituma. Lapse kombel käituma. Kungji mou ren. Kedagi ründama. Kedagi ründama. Kedagi ründama. Zaoshi. Noorelt surema. Noorelt surema. Noorelt surema. Jian yi zuo qiao. Silda ehitama. Silda ehitama. Silda ehitama. Langfei qian. Raha raiskama. Raha raiskama. Raha raiskama. Zoukai. Minema kõndima. Ära kõndima. Eemale kõndima. Minema kõndima. Ära kõndima. Eemale kõndima. Minema kõndima. Ära kõndima. Eemale kõndima. Biimianwenti. Probleeme vältima. Probleeme vältima. Probleeme vältima. Gänjin. Kiirustama. Kiirustama. Kiirustama.
遵守规则。Reeglite järgi mängima. Reeglite järgi mängima. Reeglite järgi mängima. Zeng zhong.Kaalus juurde võtma. Kaalus juurde võtma. Kaalus juurde võtma. Duusin.Kirja lugema. Kirja lugema. Kirja lugema. Kan dianying.Filmi vaatama. Filmi vaatama. Filmi vaatama. Jao juhu chö.Kiirabi kutsuma. Kiirabi kutsuma. Kiirabi kutsuma. Juufan.Riisi keetma. Riisi keetma. Riisi keetma. Pai chu mou ren.Kedagi grupist välja arvama. Kedagi grupist välja arvama. Kedagi grupist välja arvama.Uksega paugutama. Uksega paugutama. Uksega paugutama. Jia yi dian tang.Suhkrut lisama. Suhkrut lisama. Suhkrut lisama. Jiao de yu.Saksa keelt õpetama.
saksa keelt õpetama. Saksa keelt õpetama. Jiejin gou. Koerale lähenema. Koerale lähenema. Koerale lähenema. Chengweilüshi. Advokaadiks saama. Advokaadiks saama. Advokaadiks saama. Zhihuiyuedui. Orkestrit juhatama. Orkestrit juhatama. Orkestrit juhatama. Tiaozhan mou ren. Kellelegi väljakutse esitama. Kellelegi väljakutse esitama. Kellelegi väljakutse esitama. Zhuahudie. Liblikat püüdma. Liblikat püüdma. Liblikat püüdma. Yongyou qiche. Autot omama. Autot omama. Autot omama. Zhezhifeiji. Paberlennukit voltima. Paberlennukit voltima. Paberlennukit voltima. Jüzhong. Raskusi tõstma. Raskusi tõstma. Raskusi tõstma. Siedai tsiangzhi. Relva kandma. Relva kandma.
Relva kandma. Hakkama aru saama. Hakkama aru saama. Hakkama aru saama. Lubama aidata. Lubama aidata. Lubama aidata. Pilti joonistama. Pilti joonistama. Pilti joonistama. Nanwen. Halvasti lõhnama. Halvasti lõhnama. Halvasti lõhnama. Küsimustele vastama. Küsimustele vastama. Küsimustele vastama. Telefoni kasutama. Telefoni kasutama. Telefoni kasutama. Uut naabrit tervitama. Uut naabrit tervitama. Uut naabrit tervitama. Kellegi ees vabandama millegi eest. Kellegi ees vabandama millegi eest. Kellegi ees vabandama millegi eest. Maishu. Raamatut ostma. Raamatut ostma. Raamatut ostma.
装饰房间。Ruumi dekoreerima. Ruumi dekoreerima. Ruumi dekoreerima. Sjouhua shiwu.Toitu seedima. Toitu seedima. Toitu seedima. Si yu xinguan bingdu.Koroonaviiruse pärast surema. Koroonaviiruse pärast surema. Koroonaviiruse pärast surema.Teemandit röövima. Teemandit röövima. Teemandit röövima. Jung bu fangchi.Mitte kunagi alla andma. Mitte kunagi alla andma. Mitte kunagi alla andma.隶属于一个团体。Gruppi kuuluma. Gruppi kuuluma. Gruppi kuuluma.依靠某事。Millestki sõltuma. Millestki sõltuma. Millestki sõltuma.重复语句。Lauset kordama. Lauset kordama. Lauset kordama.为正义而战。Õigluse eest võitlema. Õigluse eest võitlema. Õigluse eest võitlema.爱抚某人。Kedagi
silitama. Kedagi silitama. Kedagi silitama. Mei-tien-lien-si. Igapäevaselt harjutama. Igapäevaselt harjutama. Igapäevaselt harjutama. Sienmu mouren. Kedagi millegi pärast kadetsema. Kedagi millegi pärast kadetsema. Kedagi millegi pärast kadetsema. Zuujianzhengfu. Valitsust moodustama. Valitsust moodustama. Valitsust moodustama. Uurumouren. Kedagi solvama. Kedagi solvama. Kedagi solvama. Shanchu wenjian huo wenjianjia. Faili või kausta ära kustutama. Faili või kausta ära kustutama. Faili või kausta ära kustutama. Kaichuang. Akent avama. Akent avama. Akent avama. Maizang mouren. Kedagi matma. Kedagi matma. Kedagi matma. Da chuzuche. Taksot võtma. Taksot võtma. Taksot võtma. Mai chanpin. Toodet müüma.
Todet myymä. Todet myymä. Vuosau. Kät suruma. Kät suruma. Kät suruma. Suo yi zhong yu yan. Keelt rääkima. Keelt rääkima. Keelt rääkima. Huanying mou ren. Kedagi tervitama. Kedagi tervitama. Kedagi tervitama. Zhao dao wen ti de da an. Küsimustele vastust leidma. Küsimustele vastust leidma. Küsimustele vastust leidma. Tuumo ta de jifu. Ta nahka katsuma. Ta nahka katsuma. Ta nahka katsuma. Taolun shiqing. Millestki rääkima. Millestki rääkima. Millestki rääkima. Zai gongchang gongzuo. Vabrikus töötama. Vabrikus töötama. Vabrikus töötama. Jao ren. Kedagi hammustama. Kedagi hammustama. Kedagi hammustama. Muosou dongxi. Midagi konfiskeerima. Midagi konfiskeerima.
Midagi konfiskeerima. Eesmärgi poole püüdlema. Eesmärgi poole püüdlema. Eesmärgi poole püüdlema. Tähelepanelikult kuulama. Tähelepanelikult kuulama. Tähelepanelikult kuulama. Teist võimalust saama. Teist võimalust saama. Teist võimalust saama. Kiurau. Armu paluma. Armu paluma. Armu paluma. Bauhuzhengren. Tunnistajat kaitsma. Tunnistajat kaitsma. Tunnistajat kaitsma. Siusi hiisa. Puhkepausi võtma. Puhkepausi võtma. Puhkepausi võtma. Hõõtha. Teed jooma. Teed jooma. Teed jooma. Ouda mouren. Kedagi peksma. Kedagi peksma. Kedagi peksma. Chi pingguo. Ouna sööma. Ouna sööma. Ouna sööma.
逮捕罪犯。Kurjategijat vahistama. Kurjategijat vahistama. Kurjategijat vahistama. Zhiligoja.Riiki valitsema. Riiki valitsema. Riiki valitsema. Või tungu.Looma toitma. Looma toitma. Looma toitma.不伤害任何人。Mitte kellelegi halba tegema. Mitte kellelegi halba tegema. Mitte kellelegi halba tegema. Tui sien cheng nuo.Lubadust täide viima. Lubadust täide viima. Lubadust täide viima. Fa fang dai kuan.Laenu andma. Laenu andma. Laenu andma. Ding pizza.Pitsat tellima. Pitsat tellima. Pitsat tellima. Jisuan liirun lü.Kasumi marginaali arvutama. Kasumi marginaali arvutama. Kasumi marginaali arvutama.讲笑话Nalja seletama. Nalja seletama. Nalja seletama. Uuji.Mitte midagi teadma.
mitte midagi teadma. Mitte midagi teadma. Sifangrenzhi. Pantvangi vabastama. Pantvangi vabastama. Pantvangi vabastama. Mao fengxian. Riski kandma. Riski kandma. Riski kandma. Sangechengnianren yiyang. Käituma nagu täiskasvanu. Täiskasvanulikult käituma. Käituma nagu täiskasvanu. Täiskasvanulikult käituma. Käituma nagu täiskasvanu. Täiskasvanulikult käituma. Käibien世界. Maailma muutma. Maailma muutma. Maailma muutma. Paukai. Eemale astuma. Eemale astuma. Eemale astuma. Fa-sien-si. Sõnumit saatma. Sõnumit saatma. Sõnumit saatma. Liaojie-sisiang. Mentaliteeti mõistma. Mentaliteeti mõistma. Mentaliteeti mõistma. Siang-sii-ching. Millegi üle mõtlema. Millegi peale mõtlema. Millegi üle mõtlema. Millegi peale mõtlema. Millegi üle mõtlema. Millegi peale mõtlema. Pääsu. Puu otsa ronima. Puu otsa ronima.
Puu otsa ronima. Sinjangshangdi. Jumalasse uskuma. Jumalasse uskuma. Jumalasse uskuma. Transmission. Faili edastama. Faili edastama. Faili edastama. Hongan jiwu. Pesu kuivattama. Pesu kuivattama. Pesu kuivattama. Sianjen igeren. Ketaki igatsema. Ketaki igatsema. Ketaki igatsema. Chidao. Hiljaks jääma. Hiljaks jääma. Hiljaks jääma. Sjaadzai kõtsü. Laulu alla laadima. Laulu alla laadima. Laulu alla laadima. Tongzhishijie. Maailma valitsema. Maailma valitsema. Maailma valitsema. Tjentžia. Oma küüsi lõikama. Oma küüsi lõikama. Oma küüsi lõikama. Tšiaomen. Uksele koputtama. Uksele koputtama. Uksele koputtama.
包含麸质。Gluteeni sisaldama. Gluteeni sisaldama. Gluteeni sisaldama. Bao shou mi mi.Saladust hoidma. Saladust hoidma. Saladust hoidma. Qingzhu sheng ri.Sünnipäeva tähistama. Sünnipäeva tähistama. Sünnipäeva tähistama. Da hän mingzi.Nime karjuma. Nime karjuma. Nime karjuma.居住在柏林。Berliinis elama. Berliinis elama. Berliinis elama.模仿某人。Kedagi imiteerima. Kedagi imiteerima. Kedagi imiteerima.找文件。Faili otsima. Faili otsima. Faili otsima.选择选项。Valikut tegema. Valikut tegema. Valikut tegema.灌溉植物。Taimi kastma. Taimi kastma. Taimi kastma.自学。End harima.
end harima. End harima. Valitu kasuks otsustamine. Valitu kasuks otsustamine. Valitu kasuks otsustamine. Fa-sien-zhen-xiang. Tõde avastama. Tõde avastama. Tõde avastama. Chang-ge. Laulu laulma. Laulu laulma. Laulu laulma. Peishun-yuan-gong. Töölist treenima. Töölist treenima. Töölist treenima. Fa-feng. Hulluks minema. Hulluks minema. Hulluks minema. Siien注意力. Tähelepanu äratama. Tähelepanu äratama. Tähelepanu äratama. Jili. Stiimulit pakkuma. Stiimulit pakkuma. Stiimulit pakkuma. Qingwen qingwa. Konna suudlema. Konna suudlema. Konna suudlema. Tsehua hunli. Pulmi planeerima. Pulmi planeerima. P
Pulmi planeerima. Ruusui. Magama jääma. Magama jääma. Magama jääma. Fuzhiwenjian. Faili kopeerima. Faili kopeerima. Faili kopeerima. Zuzhishiangmu. Projekti organiseerima. Projekti organiseerima. Projekti organiseerima. ]如何鼓励某人健康饮食? Kuidas kedagi tervislikult sööma innustada? Kuidas kedagi tervislikult sööma innustada? Kuidas kedagi tervislikult sööma innustada? Tien laadu. Küünalt süütama. Küünalt süütama. Küünalt süütama. ]出席会议. Koosolekul osalema. Koosolekul osalema. Koosolekul osalema. ]羞辱某人. Kedagi alandama. Kedagi alandama. Kedagi alandama. ]背叛某人. Kedagi reetma. Kedagi reetma. Kedagi reetma. ]说服某人做某事. Veenda kedagi midagi tegema. Veenda kedagi midagi tegema. Veenda kedagi midagi tegema.
修理汽车。autot parandama. autot parandama. autot parandama.预知未来 tulevikku ennustama. tulevikku ennustama. tulevikku ennustama.发表新产品 uut toodet välja kuulutama. uut toodet välja kuulutama. uut toodet välja kuulutama.数到十 kümneni lugema. kümneni lugema. kümneni lugema.骑马 hobust sadultama. hobust sadultama. hobust sadultama.实现目标 eesmärki saavutama. eesmärki saavutama. eesmärki saavutama.拯救生命 elu päästma. elu päästma. elu päästma.拼写单词 sõna tähthaaval ütlema. sõna tähthaaval ütlema. sõna tähthaaval ütlema.向上帝祷告 Jumala poole palvetama. Jumala poole palvetama. Jumala poole palvetama.满足客户需求 Clienti
vajadusi rahuldama. Kliendi vajadusi rahuldama. Kliendi vajadusi rahuldama. Mõsõu võifa tšangži. Ebaseaduslikke tulirelvi konfiskeerima. Ebaseaduslikke tulirelvi konfiskeerima. Ebaseaduslikke tulirelvi konfiskeerima. Yuanliang mou ren. Kellelegi andestama. Kellelegi andestama. Kellelegi andestama. learningphrases.com 请订阅我的 YouTube 频道